Scheepvaarthuis, maison de la navigation, bâtie par 6 grandes compagnies d'armateurs d'Amsterdam comme siège social. Ce bâtiment est également appelé la maison aux 1000 fenêtres. Le bâtiment est construit dans le style de la célèbre école d'Amsterdam et il est décoré avec des scènes de l'histoire de la navigation. We do not have any fuel on board, just batteries. But it runs the whole day, don't worry. Well, we have many houseboats in Amsterdam, about 2,500. Living in a houseboat was discovered by the hippies in the early 70s. They found out that it was cheap to live on the water. Today, it's more for yuppies. Se tenait ici, derrière l'église, à l'abri de la mer. The bottom part of the tower dates back to the 15th century, while the top part was built onto it in the 17th century. In the past, the tower had the nickname Mullajapi, or Silly Jake, because the clock was off for a considerable time. Vous apercevez à droite la Montelbaumstour, une ancienne tour de fortification dont le soubassement date du XVe siècle, tandis que la partie supérieure a été mise en place au XVIIe siècle. Silver was more expensive than gold at the time. The window bars were a necessity. This is also the origin of the Dutch expression peperduur, as expensive as pepper. Sur la gauche, vous voyez un ancien entrepôt avec des barreaux protégeant les fenêtres. C'est ici que l'on conservait et gardait jadis le poivre. Comme le poivre était plus cher que l'or à cette époque, il a fallu apposer ces barreaux. De là vient aussi l'expression néerlandaise peperduur, qui signifie littéralement aussi cher que du poivre. Maybe you saw already the flag of Amsterdam. It is a red flag with the black stripe and 3 crosses. There's one here on the back of this houseboat. Well, it's difficult to see. There are 3 crosses on it, and the story about the crosses is that they stand for 3 disasters in history. We've had the flood, the water was rising. With the window shutters, this is the Rembrandt house. En haut, à gauche du pont, se trouve une maison très inclinée, la Sluiswaterhuis de l'église Saint-Antoine. C'était jadis l'une des 6 écluses maritimes d'Amsterdam. Rembrandt vivait derrière la maisonnette, dans la maison avec les volets aux fenêtres. C'est la maison de Rembrandt. It is very nice. They say if you can't buy it here, it doesn't exist. When your bicycle is stolen, you might buy it back here. In Amsterdam we call that recycling.